Hidup sekarang lagi susah-susahnya. Dan sekarang ada maraknya judi online. Bagaimana kalau kita buat sebuah program tentang judi online? Ah, aku punya kenalan nih yang cukup gacor. Dia bisa setara dengan 10 orang. Aku ada modal nih 20 juta. Bagus tuh, kita bisa bikin bandar judi yang besar itu. Kita akan Modalnya aku berikan. Oke, aku terima ya. Kasih. Senang berbisnis dengan aku. Ondeh, baa lai iduik ko. Iko-iko taruih lah, baa ni maju dah lah. Tahan di situ, tahan. Bro, gimana nih perkembangan bisnis lo? Maju gak? Ya, bisa lah. Palingan buat robot-robot gini aja. Gua ada ide nih. Gua ada ide nih. Gua ada modal 20 juta. Lu mau bikin program judi nggak bareng gua? Boleh, boleh. Ah, nih, gua kasih modal. Lu jalanin ya. Ntar kita bagi hasil. Boleh juga nih. Eh, baa caro yo, tanyo ka si Ujang nak, link namo ucakan dah. Ah, pailah ka Ujang tu. Gas. Pai, pai. Assalamualaikum, Ujang. Ujang. Oi, Ujang. Ujang. Ah, masuak sudah dah lai. Oi! Manga kalian ko? Iko game-game urang kini ah, tu cari piti, iko main urang kini tu. Oh, iko ndak zaman deh ko tu. Cak cari piti ah. Wah, den dapek link ah. Baa caro takannyo, ndak mau kalua-kalua doh. Ah, kan bisa, Pak. Ah, iyo, bisa. Wes, mantap. Bisa dapek limo sakaranjang mah, main di rumah lo. Yo, makasih yo. Yo, yo, yo. Wis, tek les ketel. Indak, harimau ah. Cek lai. Wow. Iko manga sih? Ndak ado doh, Ka. Main game. Lah ndak bakarajo, main game taruih seh. Iko main game nyo dapek pitih. Banyak, iko lah banyak ko, nampak ko. Apo? 5 juta koin. Tak jaleh game kau dah. Ah. Pulang lah. Yo, yo, yo. Ya. Eh, lamak main game ni lah. Hasil pitih banyak ah. Game apo tu? Iko tapi game cari pitih tadi. Ko ah. Oh. Ha, banyak. Ha, giko caro main itu. Download deh. Bia double dapek pitih. Ko lah banyak ah. Iyo. Bisa shopping-shopping lah lu. Ah. Makasih dah. Dah, ndak ado pitih lah tu. Capek lah. Balilah Honda tu. Wes, gas ko? Banyak mah. Ah, pas. Mantap mah, banyak ah, bisa manipu nak. Deh. Ndak ado dapek deh patang doh. Iko pitih 20 juta dibali Honda patang, jo Honda patang lah abih sia. Banyak lah yo. Pinjam pitih Ni Mang lah nak. Yo. Nah, maksud kedatangan kamari ko untuak minjam pitih ah. Untuak apo tu? Itulah. Ado masalah keluarga kayaknyo. Ayolah. Kalau lah pacaran, payah Ni Mang tu minjaman awak ka jaminan ah. Jadilah, awak pacik ko lah jaminannyo lah. Yo. Ini ado sagiko nyo ha, nan banyak bana. Yo, mantap. 20 juta nyo. Mantap lah, mantap. Lah. Ais, lah masuak pitihnyo ka HP ah. Langsung apo? Langsung gaspol. Oh, ini rumahnya. Iya, kayaknya. Sekarang dia nggak mau. Mencari si Isya. Isya tu mah patangnyo pinjam pitih wak, ndak ado baliak-baliak sampai kini doh. Iya, iya, iya. Woi, woi, itu Isya lah, itu Isya. Woi, woi, Isya, woi. Hujan, hujan. Wah. Yo, patangnyo pinjam pitih awak. Uni, rumah kos lah gadaian lah, kasihan suami den ah. Iyo. Den, wak ndak tahu lo doh. Woi, ang lah banyak nah laporan ang. Ang isap nak. Lah, pai lah. Masuak sel siang leh.